Lomong number 119, 105 to 112. Nini kok ani yakungni chati. Te ani langmani pohor. Ang nini kerang raida rokno rakhoknai hanai semai tangka. Haike ang abonono khlainai. Ang belai khe dukho manjaka o subrayong. Nini kok tongtoino ano thangsardi. O subrayong ani lobmung ya farmano ya sakjadi. Te nini kerang raida rokno ano phorongjadi. Ani langma laite ongjake mangma tongkha. Haifano ang nini kerong no pogya. Boro hamyarok ani bagi warai chakha. Haifano ang nini phorongmung rokni lama koroya. Nini dagimung kok rokse ani man banta ungplaikha. Aboro ani khani tongthokma. Nini tongmung no molbrung no tui tongna bagai ang bokha sabkha. Amen.